It's not the subject, mbwa reka tubivuge. Ukaza ubona umusore arinamuye ngo je ndafise mariage, akazana budget ya mariage y'15 miliyoni, aravuga ngo mfisemwo zibiri. Hey, 13 ushaka zive muri twebwe? None uko abantu uraducorera. siyo mafaranga. Ah, no, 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 no. Twabona umengo gukundana birakwiye muri mariage, mbwa twagiye gusanga atari byo byonyene bikenewe. Hariho ibindi vyinshi cane biba vyihishije hagati y'abantu babiri bituma abantu babana, twasanze tudafise, hama bica birononekara. Bimaze kononekara, ca tuvuga tuti: "Phew." Iyo bariko baravuga ngo mariage, tukaza harya turabana 1000, abantu 2000, abantu 3000, ubu basigaye bagira mariage abantu 5000, twarasirimutse. Tuba twumva umengo ni ibintu vya hatari, ariko hari ikintu ngomba ndakubwira: burya bose bagiye, musigara muraba babiri. Babiri mu rugo. Niho uza kubona exactement umuntu warongoye cyangwa umuntu yakurongoye, niho uza kubona uwo ari we muri kumwe mu nzu muri babiri. Kandi iyo mumaze gushika muri urwo rugo muri babiri, mugashobora kubonana, mukamenyana, babandi bose baragiye, niho uza kuvuga uti: "Eh, kumbe vyari ibi." Parce que mariage, tubonye abantu babiri bavyuka bakaryama, twe tuba twibaza ngo ni wowowo, ni wololo, ngo ni ibintu bisanzwe, ngo ni iki. Mugabo hari ibanga ryinshi nyuma ya mariage rirenze ayo ma émotion yanyu, rirenze kuvuga ngo tumaranye igihe kirekire, rirenze kuvuga ngo dukundanye igihe kirekire, rirenze ivyo wewe, mana yanje, wewe wokwiyumvira.